Amen. Paulus. E pača o sfintsimo le Devlesko t'avel pe savorende, kon vodi akana te odav pe t'avel pe gado programo, katar e Bibliko Romani International Škola, kaj žal amenge akana de uni kurke e virtual škola, kaj t'odam la special, akana svako trin dže svako weekend, paraštune, sabatune, haj kurke, de uni kurke abažal, de duj kurke žal e škola, nais Devleske dikhlam ke baro sfintsimo sas amen, kaj gada škola lam čačes ek vorba, laši katar o Del o žuvindo, haj vi aradam ke zurala amaro ministeri ke trukundas ame pale škola te šaj čičuvas ame le servitora. Amav te phenav welcome savore kon avida akana kate po Zoom, o Del te sfintsol tumen, haj pača e Devleski t'avel pe savorende. O Del te sfintsol sa le phralen kon godi si akana po Facebook, kon godi del peske akana vrama. O Del te sfintsol savore kon si vi po Instagram, te sfintsol tumen o Del, haj kon godi dikhela ando recording, te sfintsol tumen o Del, haj kamav te dav tu akana ek chinori vorba, muro kuč phral, te šaj les ke vrama, dala do 5 časo, časo te nakhes amensa ande vorba e žuvindi le Devleski. Adžes kamav te hulav tusa e gindo kaj manglasa te das ando šičarimo, adžes si t'avel amaro phral o Laci, anda Njamco, kaj kamel tani le vorba e žuvindi le Devleski amenge. Si ma tuke vorba, muro phral, kaj kamav te hulav tusa, haj goda vorba avel anda Nevo Testamento, anda Apostelgeschichte, APG, anda Akto, kapitulo 20, a o verso 28. Paulus del ek baro, baro kentarito pe vorba, kote, pe godo verso, haj phenel kaj le servitora anda Efesus, haj phenel lenge, len sama pe tumende, haj len sama pe sa e khangeri, godi kaj t'odem la ande tumare vast, te len sama lata. Haj adžes kamav te phenav tuke, muro kuč phral, tu kaj akana šunes. E škola bris tol baro kentari. Tu te le sama pe tute, pe čugo trajo, sar servitoro. Phenav tuke vi sostar. Ke o Del o žuvindo t'odas e maj kuč buči so egzistila ande sa o univerzum ande čire vas. Haj phenav tuke so si e maj kuč buči. E maj kuč buči si e khangeri le Isusoski. Godi kaj sas pučindi kon o rat le Isusosko. A e maj kuč buči so si ande sa o univerzum, t'odas o Del o žuvindo ande čire vas. Numa adžes kamav te phenav tuke, te san tu ek servitoro, te san ek lidero, haj kames te len pe manuš pala tute, te phiraves manušen, t'aves ek lašo lidero, kamav te phenav tuke, maj anglasa te phiraves la aven, trubus te čičos, tu te phiraves tu tut korkoro. Haj godo bušol ande gažikani vorba, amen ando Njamco Selbstleitung, haj pe engližicko bušol self-leading. Tu te čičos, tu selber te phiraves tut. Haj phenav tuke vi sostar gado buči trubul t'avel. Dav tu chinoro patreto pa Kristo, o Kristo manglasa te kerelas pesko ministeri. Manglasa cilelas pe palpale, rodelas vorba, maladolas le Devlesa ando rudžimo peske dadesa, haj pala godo žalas te servil, sostar ke trubulas te zel vrama pes korkoro. Ke phenav tuke vareso, o manuš kaj kamel te phiravel bute manušen, kamav te phenav tuke naj bušoro, muro kuč phral, ke baro kentari si pe či dume, tu kaj san lidero. Haj pala svako buči so phiraves, kamav te phenav tuke trubus te čičos, godo baro kentari, te les zor. No anda čiri, phenav tuke vareso, žas angle, numa pala skurto vrama desa po gor ke pa pharos. Numa e vorba e Devleski phenel, naj anda zor, naj anda bučare manušeski, numa anda zor le Sfintone Duhoski. Haj kamav te phenav tuke, šaj les tuke zor. Zor žanes sar? Ando rudžimo, haj special ande vorba e žuvindi le Devleski. Haj kamav te phenav tuke vareso, e škola bris naj pe godo ferdi te čičarel ame ande doktrinaki buči, numa e škola bris si vi pe godo te del ame sar tut ma efektiv te servis. Sar tu ma efektiv čiro ministeri te puterdol, te anklel, kata sar e ludži dikhlan, trubul pa e šordo t'avel te šaj puterdol. Haj kamav te phenav tuke, e škola bris si ek vas tuke po žutimo, te šaj vazdel tut ande čo ministeri. Anda goda kamav te phenav tuke, ek lašo san alo sar ande gada rat, t'aves pe gado programo, vaj po Facebook, vaj po Zoom, haj vi dav tu lašo rat, dav tu ek laši vorba. Na muk e škola. Te san servitoro, kames t'aves ek lašo lidero, ek lašo servitoro, hajde ašun e vorba e žuvindi le Devleski, phenav tuke vi sostar. Ke ande gada škola si ministerura kaj o Del o žuvindo t'avel tuke, žanes pe soste, tu te pravardžos anda leski vorba, tu te zurajvos anda leski vorba. Haj phenav tuke vareso, te kames te phiraves varekas, trubul tut žutimo, trubul tut self-leading. Haj kaka si ek than kaj tu selber, baros, ke tu buči servis kate, aver manuš servin tu tut. Tu baros akana. Manuš len aj šoren pe čo trajo, phenas paj e vorba žuvindil Devleski, peren čo trajo. Haj adžes kerel o Del o žuvindo, te perdžol čo trajo perdo ande vorba žuvindil le Devleski, te putrel o Del amare jaka. Aj phenav ke sostar te putrel o Del amare jaka. Gada lumia si tunjariko, muro kuč phral. Aj vorba e Devleski phenel ando Psalmo 119:35, leski vorba si vedara pa amaro drom. Te si te kames te piraves manušen, o Kristo phenel ek baro eksempel, aj phenel našti te piraven o jekh kovo le avre koves. Haj adžes kamav te phenav tuke, manušen trubul le liderura. Haj pe kodo akarda tut o Del, muro kuč phral, tut servitoro, tut lidero, tut te piraves e maj kuč džela so si pe sa gado univerzum, haj godi si khangeri le Isusoski, kaj si pučindi kon o rat le Kristosko. Adžes manglemas kote kaj san te phanaves či jaka manca, te kamas pe gado skurto momento te rudžis amen, lesko Duho te kerel buči adžes ande sakonesko trajo. Haj manglemas te rudžis tut vi anda tute, privat adžes, te phenes: Devla, kamav te barav te avav ek lašo lidero, te avav ek lašo manuš kaj biriv te piravav, na pala muri gindura, ferdi, na anda muri zor, numa anda zor če Duhoski. Adžes le tuke razna anda e vorba žuvindi le Devleski, ke adžes si tuke, muro kuč phral, gada škola puterdi, te šaj avel tuke žutimo ande čo ministeri. Haj kote kaj san akana, las amenge vrama pe minuto te rudžis amen. Amen. Gazda, amaro Raj Jesus, adžes avas angla tute, naisimasa. Haj adžes kamas naisiv tuke, Devla, muro Dad, pe sa gala phral, pe sa le servitora, kon godi akana dikhel, Devla, vaj po Facebook, po Zoom, po Instagram, vi ando recording, Devla. Adžes mangav, Devla, te des duma ka lengo trajo, Devla, te žutis le, Devla, te vazden pe ande pesko ministeri. Devla, adžes trubul ame, Devla, self-leading, sar te baras ame, te šaj piravas čo narodo, Devla. Manglal sar te aven, manglal amen, Devla, trubul vorba. Anda goda per ame adžes anda či vorba, Devla, per amare gindura, amaro dilo, Devla, katar či vorba, Devla, te šaj džas angle tusa, Devla, te šaj biras te piravas, Devla, ča khangera, Devla, muro Del, te šaj las, Devla, muro Del, na anda amari zor, numa anda zor. Amen. Te piravas ča khangera. Adžes rudžim ando anav Isusosko, Devla, anda pastor Laci, Devla, te des les tu, Devla, goda Weisheit, goda sagesse, Devla. Te des duma, Devla, adžes, aj te vazden ministeron, Devla, anda zor če Duhoski, aj pala o makrimo so dan les, Devla. Nais tuke pa sa le phral, so san sakonesko than, Devla, vi gada Internetverbindung te avel svincome, ando anav če šave, te avel pa pete. Aj te kamen penas ne. Amen. Pastor Laci. Amen, te svincol tumen o Del savoren, las ame akana anda amaro programo, jertin amenge kon godi so phral ke maj late, maj pozno lam ame kada pozno, ke či funkcionilas amari tehnika, numa akana la vorta, kamav te phenav te svincol o Del savoren, te svincol o Del savoren, kaj si amenca akana upre, sa amare pastore la Europake, vi l manuš kaj si inčhale paja. Hello Instagram, svincol tumen o Del, svincol tumen o Del vi l manušen kaj ašunen amare gosti po Facebook. Ame sam akana ande škola Bris, kaj si virtuel škola, kadala džes, kadala kurkeš, angla Krečuno, mais te ašunen bute phrale, bute pastoron si te ašunen. Manušenca kaj keren amenca buči ande ek than, ande škola, vi sar sičaritoria, vi sar lideruria, si te ašunen le. Numa adžes ame ek baro divano, baro tema, adžes amaro divano si paj psihologia. Psihologia, paj psihologi. Aj desa baro divano si, anda kodo musai ande duj kotora te kerav les. Jekh data adžes Zoom avav, ande 30 minuts. Aj over tegara kurke maj kerav ek kotor, ke tegara avel o Stev ande škola. O maj angle so džas sam, maj avena phral, ke hulavas lenca kada buči, phenava tumenge kana koto sam, numa akana te ašas ka amaro divano, e psihologia. E psihologia si jekh andal maj, maj, maj phare divanoria, phenav tumenge sostar. Aj adžes das duma čačes, čačes, pa musai te uziv adžes but vorbi gažikane, numa Zoom avav te tlomačiv le romanes te alaren. E psihologia si anda duj vorbi kerdi. Psyche bušol psyche, bušol grekicka e Seele, anima, e duša l manušeski o andral. Aj logia bušol gindo, alarimo, vorke sičarimo. O kate džal o sičarimo paj psihologia. Sostar? Ke o tema kaj das ame adžes andre, si te džal kada pa, englešicko phenav, pastoral care. Nemcicka ame maj vuži vorba si ame pe kodo, Ke nemcitska bushol Seelsorge. Ai kodo bushol yek manush, yek jeno, kai brigil, hal lese grija pala lavreski anima, pala lavreski dusha, pala lavresko andral traio. Kodo chaches o pastoro, o servitoro, varek pral kai jenel pe, hal lese grija anda avreski anima. No akana trubul te aliaras o pervo, dav tume ajes te jinaven, ando 1 Petri 2, verso 25, kaste si Bibli putren, ke desa interesno si, iuziv ajes but vorbi kai jikane, iertin mange, ai uni kapitlurea kai desa amborim striino meazon amenge, ke kado divan o psihologia ande kangeri pastoral care, Seelsorge, si ek divano kai hanci lampa si pe leste ande romani misiona. Paste 90% manush chi janen les, ai chi aliaren kada buchi. Ai te na avela vi mai but. Ma vo si yek andal mai important bucha, o pastoral care, e Seelsorge. Ando 1 Petro, capítulo 2, verso 25, kote ramol ke o Yesus si o pastuho, o pastori, katar amari anima, katar amari dusha, katar amari Seele, katar amaro soul. No, pa kado si te das duma, kado thon tumenge ando shoro, ke kodia buchi si le Yesusoski, ma o Yesus hulavel la tusa hai mansa, kodole manushensa kai keren e buchi leski. O Yesus o pastuho, o pastuho si ek title, ek titlo le Kristosko. Kote phenel ke vo si o pastoro, ande aver than mothol ke vo si o baro pastoro, ame sam le tsine pastorurea. No te kerela o baro pastoro kadia buchi, vo lo o pastoro katar avreski anima. Phiravel varekaski anima. Lel sama, hal lese grija katar e anima. Si o Kristo, ai porme vo akharel manushen ande pesko servimo, sar akharel tu, tut, man, le kavren, sa kodia buchi te keras. Ke kodia si ek buchi kai si ando pastoral care, ando pastorongi buchi si kadia jela andre. Ande sako jeno kai servil, var candidato, var diacono, var pastoro avela, var vi phral phuro, trubul te avel les kado aliarimo pa pastoral care, pa e Seelsorge, ai te aliarel so si o pastoral care, e pastoritsko buchi si, e anima le kavreski, te phires lesa scurto vremea po drom, ai te jutis le manushes kai leski anima. No sostar ajes lem o divano e psihologia, ke psihologia si pa e anima, kana o Del thol ame ka kodia buchi. Ai tu chi janes so si anima, chi janes sar kerel buchi anima, chi janes pe soste si anima. Sar shai keres tu buchi ka varekaski anima, kana tu chi janes che buchi trubul te keres ka e anima? Sar shai rodes tu te sastiol varekaski anima, kana tu chi janes sar naslavol yek anima? Sar kames tu te slobodis, te shines le lantsurea pa ek anima, kana tu chi janes sar si phangli anima? Sar kames tu te des duma la animasa, kana tu chi janes sar voi existil? No sa anda kodo jal o divano, ke trubul te sichuvas so si anima, e soul, so si dusha andral, o traio andral kodo si. Ai kamav te sikavav tumenge ke ando Psalmo 8, verso 5, puchel o psalmisto o David: So si, Devla, o manush? Kodo perel ande kategoria la shkolaki kai bushol antropologi. Antropos bushol manush, ai logi sicharimo, o sicharimo pa manush. Ando sicharimo pa manush, ande antropologia, si o divano so si e soul le manusheski, so si e dusha le manusheski. Anda kodo trubul te del ame varekon o atveto, ke o psalmisto ferdi puchla: So si, Devla, o manush? Ta des tu kadia gindo leste. So si o manush, puchimo si. Trubul te arakhas ande vorba le Devleski so si o manush. Numa kana jav tumensa mai profundo hantsa ande vorba, manglemas te aliaren ma, phralale. E psihologia, sostar e psihologia? Phenav tumenge akana sostar. Le manush dekin si manush, dekin existin manush, le manush si desa godjaver, ai len manush te roden, discovery te keren, le godjaver gaje, le doktorea, le profesorea, le manush, te dikhen sa so si krugom le manushestar. Naprimer, le luludja, e fauna, e natura, le paia, le barvalea. Ai janen le gaje te musurin so de barval, so de bršinc, kana avel le talazurea, kana avel le nuverea. Janen le gaje te phenen soske lulugea, sar barion le lulugea, sar barion le kopachea, sar barion le kave. Kadea de dur janel le manuš kolo so žal lestar, te arestel manuš te del po gor, inke či žanas le čergaia, dinel gaje po gor so si le čergaia. Kamle te žanen vi so si krugom lendar, o šunuto, o kham, le galaksii, sar egzistin. Hai kadea ande 6000 berš istoria manušengi, či dej le manuš kaj či materialo, ta dži si enciklopedia, knižki, buhurea, hai žanglimo si la dunja, so si krugom kata manuš. Hai kado gelea pašte 6000 berš kado te sičhon le manuš so si kolo lendar. Ma kamav te phenav tumenge so le manuš pozdaisarde, perpetuisaile, so desa palal avile l manuš. Sa so si kolo lendar, vi le čergaia, le planeturia, o kosmos, e natura, dikhle le manuš so si kolo lendar. Žanes so či žanen le manuš vorta vorta? So si ande lende andre. Le manuš žanen so si avrea lendar, ži ka šunuto aresle. Ži sar boldel pe o kham, ai le galaksii, ai le planeturia. Žanen le manuš ande knižka te mothon le, i pel centimetruria, pel graduria, so de tate, so de šudres kola planeturia. E čergaia kana bešen, kana miščin pe, so de phiren ai kana phiren. So de si lenge berš. Numa jekh džela ašlea l manušeske misterio. O manuš andral. Sas le manušenge misterio, ži ando 1000 hai 900 berš. Vorta te phenav tumenge po berš 1870, sas jekh gažo doktoro, baro profesoro sas, vo bušolas Wundt. Kodola gaže sas le Nemcicka anava ke Žudaia sas. O pervo profesori sas vo ande lumea, 1870, kaj rodea na so si kolo l manušestar, avreal anda manuš, so si o manuš andral. Ai arakhlea vo jekh džela andre te lel pe o manuš korko pes sama. Hai kodo sas o pervo psihologo gažo. So si o manuš andral. Ai vo alardea sar trubul o manuš te dikhel po andral, ke sar si o traio avreal, si k traio vi andral. Skurto pala kodo maj avilea gažo, kodo gažo bušolas Sigmund Freud. Jekh andal maj bare filozofurea pe psihologia, hai kodo gažo alardea ke o andral lo kerdo anda duj kotora. O gindo kaj si ame opre, o intelekto, e logika, hai maj si gindo garado ande soul, ande duša, ta tele dželi so amborim bistras, var purane, numa dikhlam le, sungaiam le, ašundam le, feelings, garade le, Nemcicka phenel pe Unterbewusstsein, ande k soba maj tele ande duša. Dea po gor ke ande duša si maj but sobi. Kodola gaže polokhes den po gor ke si traio andral, ke ande duša maj but sobi si, sar funkcionuil, ai maj sas ek gažo kaj bušolas Jung. Sa kodola trin gaže sas Žudaia, numa Žudaia kaj či pačan ando Del. Hai kadala trin gaže, de anda 1900 berš, ando 1900, si kade čačes čačes te dikhen le manuš ande pesko traio andral, numa kamav te phenav tumenge vareso. Bi Devlesko kerde sa kodo account. Dikhle, alarde so alarel lengi godži. Akana phenav tumenge o trito gažo, o Jung so andea. O trito gažo phendea, o traio andral si les but dželi so kamel pe leske. So trubul les, svakone manušes. Ai kodo si, o manuš musai te hal, o manuš musai te pel, o manuš musai te sovel, kodola dželi si so kamen pe l manušeske, ai mangav mange tumendar pačipa jer o manuš trubul, kadea kerdo so manuš, vi andral ai vi avreal. Te hal, te pel, te sovel, ai mak džela te kerel. Sako manuš si kadea kerdo. Kadala si le Bedürfnisse so mangel, pala soste si le manušeske bok. Numa kadala trin doktorea alarde, hai phende kadea, Sogodi kadea bok tasaves la, inkres la palpale, nasvavol o manuš andral. Anda kodo so maj mišto, na inkren, na tasaven, na phandaven e bok kodea kaj avel tumenge, numa sa kodea bok so avel tumenge, pala hamo, pala pimo, pala lindri, aj maj pala džela, tertin, keren kodola dželi. Ke tume te thona pe lende freno, te terdžaren le, te ašaven le, bremze, tume si te nasvavon, aj kodo so nasvalimo. Anda kodo trubul o manuš te avel libero, free, frei. So avel leske andral, le feelings, kadea trubul vi te kerel reakcija, haj te kerel kodola dželi. Pala kado alarimo, kadea alarel e lumnea, phralale. Kado alarimo, ande sa l univerziteture, ande sa l školi, ande sa i lumnea sičaren le gaže pe sa i lumnea ke kadea si. Kadala gaže le trin arakhle, ke o manuš si sar ek žigenja. Maj sas kaver gažo, kodo bušolas Charles Darwin, a o Charles Darwin phenel, vi vo sas psihologo, ke o manuš trubul, kadea sar lel les bok pala dželi, kadea te kerel reakcija, ke kadea si mišto, ke o manuš avel anda i žigenja kerdo. Numa polokhes, polokhes anda i žigenja, paruimo, paruimo, paruimo avel, ta paruvdžil i žigenja ande but milji berš, evolucion kodo bušol, a kerdžil o manuš manuš, numa andral so mangel o manuš, si sar e žigenja. Kamel te hal, džal aj hal, kamel te pel, džal aj pel, kamel te dandarel, džal aj dandarel, bi te kerel peske šoro, bi te kerel peske gindo, ke kadea sar avel e bok andral, kadea trubul te keres. Kado vudar, kadala štar doktorea, si l maj bare profesorurea pe sa i lumnea, si kade so gindil o manuš, sar gindil o manuš, haj de anda i moderno vremea, de anda 1900 berš, 120 berš si kado, propagandisarde pe sa i lumnea, ta kadea barila o bezeh ande kako posledno 100 berš, kadea de zor, ke hasarde l manuš o lažav, hasarde l manuš e granica, hasarde l manuš o moral, kadea tasuli e lumnea de sa ando bezeh, sostar, ke so avel lenge, kodo le manuš keren. A kodo sas čačes, kadala sičarimata kata dušmano, kata beng. Numa kadala egzistin pe sa i lumnea, sa l manuš kadea gindin. Hajde pala kodo ke l manuš kadea gindin, kamav te phenav tuke akana vareso. Kadala gaže sa phende sar kerel buči e Seele, e duša andral. Ma sa kadala gaže kaj phende sar funkcionuil e duša, pe jekh rig sas le čačimo, ke si ame andral duša. Numa sar voi funkcionuil, sar von keren buči, apsolut bengajli džela sas. Ke te žanes sar kerel e duša buči, trubul te žas ka kodo kaj kerda la. Haj kodo eksperimento či keren doktorea, či keren profesorea, či keren psihologurea, či keren manuš, sar kaj phenas te lašarda gažo mašinka, o gažo paša e mašinka kaj lašaren, del vi gramori, sar te phirel e mašinka. No sa kadea vi o Del, o Del kaj kerdas le manušes, vo trubul te del ame otveto, so ramol ando Psalmo 8, verso 5. So si o manuš? Haj katar akana ankalavas e psihologija e čači. Ke duj psihologi si, si e psihologija la lumneaki, haj si e psihologija e devlukai. Numa akana avel, te na alares tu e psihologija la lumneaki, šoha našti te alares če barvalimo si ande psihologija so phenel o Del. Anda kodo, e psihologija, trubul te alaras ke o Del šaj del ame ferdi otveto, so si andral. Ke o avreal, vi amare godža šaj das po gor, si ame duj jakha, si ame duj kan, si ame nak, si ame muj. Bare, cine mi azuvas, kale, parne, o avreal, vi ame das po gor korkoro, či trubul le manušes Del pe kado te des po gor, sar mai azol o manuš avreal. Či trubul Del te prinžares ke si kham aj te si šunuto. Kadala dželi vi o manuš korko anda peste prinžarel le, aresel le manušeski godži dosta te des po gor so žal pe krugom tutar. Numa problemo si ke či žanes so žal andre ande tute. No kado problemo zumade kadala doktorea, haj profesorurea, le psihologurea la lumneake te putren les, numa sar, bengeske jakhenca. Dine athadi sa la lumnea. Anda kodo si desa important, važno, wichtig, te žanas so phenel o Del ke sam, aj sar sam. Anda kodo trubul te boldas ame ke vorba le Devleski, haj te dikhas sar kerda o Del le manušes de anda gor. Ando Pervo Mozes, ando Genesis 2:7 ramol o baro divano. Kote ramol sar modelisardea, sar kerdea o Del o stato le manušesko. A kote ramol o vorba atunči ando prvo Buch Moses 2:7, phenel: Phurdea haburo trajosko ande lesko nakh, haj o manuš kerdžila ek žuvindi anima. Kado si o pointo. O Del phurdea haburo, duho, ando stato, haj kerdžila pe ek nevi kreaciona, žuvindi anima. E vorba anima bušol židovicka, šaj ramon tumenge tele ke desa important si, nefeš. Nefeš. E vorba nefeš ande šib e židovicko bušol, ande šib e grekicko bušol psiche. Numa kamav te phenav tumenge ke baro alarimolas anda e vorba sar la ramome židovicka. Ke kal Židaja sako pronoun, sako vorba kaj anklel anda lengo muj vi baro meaning si la. Ande grekicko šib, sako vorba si la numero. Haj ande židovicko šib, sako vorba, sako bukva, si la sar ašunđol lako own meaning, so minil, so značil. Haj vorba nefeš, sar bušol e anima, židovicka, nefeš, si anda duj kotora kerdi, nefeš. Akana kamav te sikavav tumenge e vorba nefeš. Zumaven ferdi te keren kodo, jo? E pervo vorba las ne, atunči feš. E pervo ašunimo ande nefeš si ne, ne, kana phenes ne, trubul te thos e šib po taloj, haj e vorba ne, barval cirdes andre. Či mekes avri barval, andre cirdes. Te e šib džal po taloj, haj cirdes e bukva ne, cirdes andre. E dujto bukva, kaj si ne, feš, feš, phurdes avri. Kote sikavel amenge, ande teologija, ke anima la depend katar o Del, musa sas o Del te phurdel andre, haj anima te primil varikastar maj anglal. Apo te del pestar. Voi trubusardea pervo te lel, apo te del. Kadea funkcionil e anima. Kodo bušol ke anima le manušeski la depend varikastar, a kodo varikon si o Del. Anda kodo si desa logično te pušas lestar, kaj lestar ašel amari anima, lestar leam la te šaj das angle, trubul vo te kerel amenge kriza te phenel amenge so si o manuš. No kate phenel amenge ke o manuš si jekh partea si ando manuš duhoski, e phurdea o Del, kodo bušol hebreicko ruach, kodo bušol phurdimo, barval, a e grekicko bušol pneuma, pali phurdimo, barval. O duho, kodea si e partea duhoski ando manuš. Jekh partea si ando manuš statoski, mas, ha jekh partea si ando manuš, kaj phenas lake soul, anima, duša. Haj kodola trin dželi si o manuš. Ašunen so phenav, kodola trin dželi si o manuš. Uni manuš zumaven te separatin kadola dželi, haj uni džene phenen, o manuš si duho, kaj si les ek anima, haj bešel ande ek stato. No te avel kadea, o manuš si duho, ande but thana ramol e Biblija ke o manuš si anima. Vi kate ramol, haj kerdžil o manuš žuvindi anima. Akana uni manuš mothon, o manuš si ferdi stato, ferdi mas, ke či džanel manuš ke andral si maj varikon. Pale jekh vorba. Haj si uni manuš kaj pale separatin, haj phenen o manuš naj či duho, o manuš naj či stato, o manuš si ferdi e anima. No čačes pala e teologija la Biblijaki, haj pala e teologija le židovongi, o manuš lo kerdo anda trin, numa ande ek harmonija, ande ek unity si o manuš. Naštis te phenes o manuš si ferdi mas, naštis te phenes o manuš si o duho, haj naštis te mothos či o manuš si ferdi anima. O manuš si trin kotora. Duho, Anima mas. Kadea kerda o Del le manušes. Phenas tumenge akana sar. Kana phurdea e partea al duhoski, de ando stato, kerdili žuvindi anima, porme kerdea reakcia o stato. Kodo bušol A, B, C. Ma ker tuke harmonia si, o manuš si jekh, duho, anima aj mas. Ma ker tuke harmonia si, numa ande kodea harmonia si jekh, duj, trin. A, B, C. Aj kodo jekh, duj, trin khelen jekh bari rola, ke o Del kadea kerdea le manušes, o priority si duho, anima, mas. Sostar? Ke o duho konektado lo, konektil pe le duhosa, le Devlesa, la lumneasa, le duhoskereasa. Ando duho si jekh džela andre, kaj si o conscience le manušengo, o Gewissen le manušengo, le jakha kaj dikhen o Del, pe spirituel lumnea, kodo si e partea le duhoski, te avel o manuš konektado le Devlesa. Porme kerdea sa ande kodea harmonia o dujto part, ando dujto part si anima. E anima la kerdi te avel la intelekto, intelekto bušol gândurea, godži si anima, mai si vareso ande anima. Ande anima si feelings, feelings bušol alearel, sensurea. E anima alearel so si dukh, so si radujala, so si holi, kola džili sa e anima alearel le. So si čhino, e anima alearel le. Kodola džili si le feelings. Aj mai si vareso ande anima. O Wille, e voia, e volonta, te phenes jo var na. Kado si ande anima. Ando stato si panj dželi. Ando stato si kaj kerel buči le jakha so dikas, le kan so ašunas, o nak so sungas, o muj so če gusto si, aj alearas tato var šudro, le feelings, avreal. Kola si le panj dželi so kerel o mas. Kana o manuš dea ando bezekh, pahuvdžilea kado A, B, C. Ke kana dea o manuš ando bezekh, phenav tumenge akana sar avilea o bezekh. O bezekh naj džela maseski. Ke von na sa thade ando mas. Lengo vas či mudardea, či čordea, či maladea kanikas. Von nas temptime ando duho, ke ando duho sas le connection le Devlesa. Džanes kaj sas von azbade? Ande anima, ando soul, ke phenel dikhlea ke lašo si te ha la. Sas la desire andral, feelings. Haj halea, lea deciziona, dikhlea, aleardea, rodea, so si lako maj mišto. Kodo si, ke gândonca, logik, kerelas e buči. Ande kodo kamav te phenav tumenge akana. Ke voi sas o temptation, o zumaimo sas pe laki anima. A ke sas pe laki anima o zumaimo, kothe si ke kerdžil o bezekh, ande anima. Kana kerdžil o bezekh ande anima, o ABC rimosajlea, ama nas kadea. O ABC kerdžilea amboldines. Porme kerdžileas ke o stato lea o pervo than, e soul lea o dujto than ašili, ha o duho ta o trito than. Ke o manuš šindžilo ando duho katar o Del. Šindžilea, phandadžilea, parke mulea o manuš ando duho. Ašilo manuš phirado kata mas, kata stato, haj kata e anima. Akana kamav te sikavav tumenge ke kadea sar žal e anima angle, e anima, na bistren, štar panj dželi si ande anima andre, so thodea o Del. Te avel la bokh te hal, andral si o manuš, o manuš rodel te avel la truš palapaj, o manuš musaj trubul les o soimo, tertin o manuš rodel pala džela kaj si normalno, ke rodel o manuš pala kodea džela, o Del phendea kado vi ando rajo, te kerdžon but aj te aven le šavore, o Del kadea kerdea le manušes. Haj maj kerdea duj trin dželi o Del ando manuš, kaj thodea o Del ando manuš, vi te porončil o manuš, pale džela katar o Del si. Hai todea o Del te garavel pesko manuš barvalimo, var kher, var phuv, te kerel pesko manuš buči, te šaj inkerđol lesko trajo. Kala đerisa katar o Del aven. O Del kerdea le. Numa kana o Del kerdea le, todea o Del o ABC, duho, anima, mas. Kana ambolđi le đela mas, anima, duho palal, vorđi kadala đeli kaj sas laše, kaj katar o Del todine, te has, te peas, te sovas, ka aver đeli te kerel o manuš, te birevil o manuš, te rodel o manuš te barjarel pesko trajo pe kadea phuv, kadala đeli rimosajle, ke kana si anima phagi, kakala đeli či maj kerel le o manuš ande jek vorta musura. Či maj kerel le o manuš ande vorta rama. Ke sa kadala đeli so phendam, te has, te pes, te soves, te rodes te avel tu vareso, te porončis, ka aver đela te rodel o manuš, aljaren ma tume so phenav. Sa kadala đeli si katar o Del kerde, a von si desa laše, kana keres le ande rama kaj meklea o Del. Kana keres le ande musura kaj mekleas o Del. Sa kadala đeli si podarki katar o Del. Numa, kana si anima, ando bezeh, e anima phagila, či maj kerel vorta buči, kaj? Ande peske feelings, ma naj le feelings vorta sar trubun, ande peski logika ašel o manuš čačes dilo, či aljarel vorta, či interpretil vorta le đeli. Ando so te phenel jo var na, ando decision šibil pe o manuš, ande kodo e anima kana la phagi, me lafe vorba phagi maj anglal, či maj funkcionil o trajo sar trubul pe, čačes o manuš sar žigenja trail. Jane sar vatno, džiko, sălbatico kerđilea e anima le manušeski. Ke akana kerel kadea sar phende kukula trin doktorea, le psihologurea. So avel lake, sar avel lake, kadea trail. Sa kadala štar pandž đeli so phendem, ma naj kontrolo pe lende. Na primer, pohamo, te lena sama, o manuš kaj hal bi pesko, psihično problemo si les. Var ke manuš kaj sa mangen te han, naj musaj habe, anda sako đela, naj šoha čhajlo, psihično đela si. O manuš kaj ričija kaj del, psihično problemo si, ke či aljarel o stop le pimasko. O manuš kaj sovel prea but, var sovel prea ciga, psihično problemo si. Andral avel kodo problemo. O Del kerdea e rat te sovas, o džes te trais, na amboldines. Maj si akana kaver đeli. Le kaver đeli kaj kerel o manuš, kaj kerel o manuš adikt pe lende. Či maj biril bi lengo te trail. Haj avri anda e rama so todea les o Del kerel le, kola đeli psihično problemo trubul te avel le manušes. E duša, e Seele, anima la phagi, kaput. Haj vi te birevil o manuš, te gazdil o manuš. O Del todea ando manuš te porončil o manuš. O Del mekel tu te porončis vi ande či familija. O Del mekel tu te porončis pe natura. O Del mekel tu te porončis pe l žigeni. Si jek rama kaj te porončis. Vi ando than kaj thol tu o Del ande position, phenas, bari, pale mekel tu o Del te porončis, aj te birevis, ke kodea đela todea o Del ando manuš. Numa manuš kadea đela pervertil la, rimol la, ke či maj džanel ande sode musura, ke naj le manušes musura, ke kana si e Seele, e duša, e anima le manušeski phagi, kaput, či maj funkcionil mišto, sa kadala đeli ma naj le kontrolo, aj kana ma naj le kontrolo, voi kerđol džiko, sălbatico, wild, wild, sauvage. Kadea si e anima le manušengi. Sauvage. Akana, kathe avel o pastoral care, kathe avel e Seelsorge, kathe avel o pastoro, kathe avel o predigatoro. Ma ašinas maj anglal, ke ande kadea đela kerđol pe ando manuš kaj si wild, wild, e Seele andral, kathe avel akana amari buči, ke kana el manuš den pe ka Del, akana si o momento kaj avilo, kaj kodea Seele kaj phađili, kaj rimosajli, kaj la kaput, kaj la defekto, trubul la skepimo. Akana avel o skepimo te lena sama, but terne predikatorea paruven o skepimo, šinaven le Romenge, O Del si te del tume lašo trajo. Sa so mangena si te del tume o Del. O Del sastearel tume. O Del vortol tume, o Del barvarel tume. Sako džela šinaven, numa kaj šinaven la? Ka stato. Haj kodo sa kadja xoxaimo, sar vi e lumnea, e psihologija la lumnea ki kaj xoxavela o dušmano. Le manuš anda jekh xoxaimo den ande kaver xoxaimo. Ke vi te avel, ke dela me o Del barvalimo phenas, porque sa so mangas, sa so trubul ame, čhajlo trajo, barvalo trajo. Kado či skepil le manušes andral, o problemo naj lašardo. Kathese ko manuš o avreal kerel buči. O religion kerel avreal buči. E filozofia kerel avreal buči. E natura kerel avreal buči. Haj le pastoruria kaj den duma kadea, avreal ferdean en svincomo le manušenge. Numa o kotor kaj si o došalo, o kotor kaj si phago, o kotor kaj si rimome, e Biblia phenel ke e sol la melali. Žan manca ando Jakobus 1:21. Kothe ramol ta kadea, kadea nakhav tumenca upral, či žav ando detajlo, numa las ferde vorba kodea kaj si important. Kothe ramol ando Jakobus 1:21, len e vorba le Devleski, kaj si la zor te vužarel tumari anima. E vorba le Devleski kaj si la zor te vužarel tumari anima. Na šunen akana. Kaj si la zor te vužarel tumari anima. E vorba le Devleski kaj vužarel tumari anima. Sostar e vorba le Devleski kana des tu ka Del, trubul tu te les la, haj te vužares či anima. Apo ke či vužardea o Kristo amaro trajo peske ratesa, či skepisardea ame, či jertisardea ame, či thodea ame ande pesko grace, či phenel e vorba ke khanči naj kata manuš ka skepimo, či phenel e vorba ke či soske ovri, či soske verke či trubul te keres, čačes. E Biblia phenel ke gata san skepime ando trušul le Kristosko te pačas ande leste sar čoraje čo skipitori, san po momento ande čiro pačamo. O Jezus si čoraje čo skipitori. Aj puhsardan leske če bezahaj, dan čo trajo leske. Si tu o skepimo. Numa phenav tuke kaj kerdžol kodo po momento. Ando part ande tute kaj si čo duho. Čo duho kerdžol nevo arakhado, čo duho kerdžol perfect, čo duho andral gata kerdolo, ke jekh data trubul les te pominil pe, te žuvindil. Čo duho si born again, nevo arakhado, ande jekh momento, naj ande proceso. O born again naj ando proceso, o born again kerdžol anda jekh data. Aj kodo jekh data sar e matora, te del jak, te astarel, aj da jak, astarda. Khanči či trubul te keres tustar, či soske ovri, či soske verke, khanči či trubul čiro žutimo, čiro vas, kodo si partea le Devleski, kaj kerel ande tute, numa ande savi partea čiri kerel buči, ande čo duho koda džala kerdžol. Numa či zol, kaj si če gândurea, čo intelekto, či zol kaj si če feelings, či zol kaj si čo jo varna, čo decision, kodo kaj sas wild, savaš, džiko, wild, kodo či pahuvdžol ande jekh momento. Kodoles trubul les jekh proceso, te pahuvdžol e anima. Haj ka kodo proceso či kerdžol pe ferdi pajrik le Devleski. Ande kodo proceso trubul te del tu o Del materialurea, haj tu o manuš trubul te les le kola materialurea, dikhes, trubul vužam kathe čo vas. Haj te keres lenca buči. Na primer, sar phenel kathe, le e vorba le Devleski, kaj vužarel či anima. Sar vužarel či anima? Ke anima si melali. E vorba me phenem phagi, kaput, error si andre, broken. Haj kana koda džela te sastol, či kerdžol pe po momento, sar kerdžila e buči ando duho. Koda džela si jekh proceso, haj pa kodo proceso das duma, ke kothe si kaj trubul tu jekh špita, rehabilitacija kataj anima. Haj kana si špita e rehabilitacija kataj anima, kothe trubun vi doktorea, haj le doktorea la Bibliake si le pričitorea, le pastorurea, anda kodo bušol kado pastoral care. Kado bušol Seelsorge, kado bušol pastoral, kado bušol o pastoro kaj hal les e griža kataj anima le manušeski. Sostar? Te kultivil pe palpale, te liberil pe, te paruvjol, te neveol. Anda wild, anda savage, anda wild, te anklel avri. Hai kathes akana, ko Del kerel e buchi le manushesa, hai mai kerel o Del ek plus djela opral. O Del tradel phralen halomen, kai phenel leske servitoria si, kai janen sar te keren begleiten, janen so si begleiten, guide te den, te gaidin, te phiraven vastestar kodolen kai dine pe ka Del, akana trubul te phiraven le lengi anima, te sasteol, te liberil pe, te neveol, te paruvjol, te vujol, hai te thol pe palpale pe peskos kamin kai trubul. Savos kamin? Seres tu ke de anda gor pala bezeh rimosaile djela, ke kerdjila mas, anima, duho. Akana trubul amboldine kadala djeli. Duho palpale te avel. E anima, o status te kerel, te reaktuil, sar e anima la paruvdi. Kado si o traio o paruvdo. Hai kathe aven akana le but pointuria, ke o manush kana del pe ka Del, ando duho, lesko duho, pominil pe strazo, sa si les katar o Del, vi o iertimo, vi o skepimo, numa e anima la broken, phagi. Hai koda, tut tradel tu o Del. Le Sfintone Duhos tradea o Del. Hai vi le servitoron, te sastearen kodolengi anima. Anda kodo bushol ando 1 Petri 2, kai djinadeam, 25, o Yesus o pastuho phiravel tu ek drom. Hai kodo drom si ek proceso pe entrego traio. Hai jav tusa akana mai angle. Jav tusa akana mai angle. Akana kamav te sikavav tuke sar si, hai so si ke anima si nasvali. So si ke anima si phagi. Kaski anima si phagi. Jan mansa ando 3 Yohanes lil, putren mansa kasi Bibli, desa important si, 3 lil, ando Nevo Testamento kata Yohanes, kata Jan, kapitel 1, verso 2. 3 lil, epistel kata Jan, Yohanes, Juan, kapitel 1, verso 2, phenel le akada yekhe manusheske: Mangav, kamlemas, muro drago phral, shav, sar mothol, ke ka pointo ferdavav tumensa, te jal tu ande sa l djeli mishto, ai te aves sasto. Kada sar kai si chi anima de sasti. Kada mangav sa cho traio te avel sasto. Ashunen? Ashunen akana kai si kriteria. Kada sar si chi anima, kada sar si chi anima de sasti, de sastivesti, de zurali, de vorta, kada te avel sa cho traio, o sa phenel vi cho biznes, vi cho sastimo le statosko, vi cho svincomo, te avel kada sar si chi anima. Ashun akana, kada sar si anima, kada kerdjol le manushesko traio. Akana den tume gindo, le manush aven ka Yesus, pasharav tume hans ka divano. Le manush aven ka Yesus. Den pe le Devleske, ai tu prichos lenge o chachimo. Ando momento kai pachajen ando Yesus, ande kodo momento skepisarda tume o Del, ande kodo momento iertisarda tume o Del, ande kodo momento nevearda tume o Del, ande kodo momento san shave Devleske, ande kodo momento san neve. Chachimo si kado. Numa akana trubul o duito proceso, ke von chi janen ke si le yek kotor ande lende andre kai bushol anima, kai si lenge intelekturia, lenge ginduria, von chi janen ke kodola ashile inke purane, von chi janen ke lenge feelings inke le rimome atade, von chi janen ke lengo yo hai na atadjol, ke prea but vremea, bersh, traio traisarde ande ek sistemo bezehalo, hai kodo bushol ke phagi anima si le. Von chi janen ke kote djala trubul te avel reperime. Ke von ashunde ke tu phendan ke skepimele, yertimele, chacharele, a kodo si chachimo. Ma kodo si ferdi yek patreto kata galbeno. Yek patreto kata medalya, yek patreto kata lov si kodo ferdi. Ke trubul te anes le manushen vi pa kucha rik, ke o manush rimo mai avel ka Del, lel skepimo, lel yertimo, akana si le zor ke lesko duho te ol pe phethaneste, juvindil, born again lo, akana trubul peski animas ek proceso. Kai trubul te lel pe ande kodo proceso le rudjimasa, la vorbasa, le pastoronsa, le servitoronsa, le Sfintone Duhosa, del le so del ande kodo proceso, te nyevol, te paruvdjol leski anima. Te anel la phethaneste, te rehabilitil peski anima. Ha koche trubul les te avel vo zuralo ande koda buchi. Te lel pe ande koda buchi, te starail pe ande koda buchi. Ke chi lela pe ande koda buchi, sa i anima leski shel phagi hai nasvali. Hai kana si anima phagi hai nasvali, sar reaktil o traio, kadea sar si anima. Kodo phenel o Iohannes ando trito lil, kapitel 1, verso 2. Kadea sar si chi anima, kadea si te djal tuke. Hai le manushengi anima kai aven ka Del, vor tale rom, e khangeri romai. Chi mai roden te lasharen kodo kotor, ke von len ferdi yek kotor, ke gata skepimele, chi mai trubul le kach. Hai pala kodo ashen nasvalea animasa, purana animasa, andel gânduri, ando intelekto, andel feelings, sar aliaren le djeli, hai so phenen io hai na. Hai kadea sar si lengi anima, purani hai rimome, sar gindin tume ke si te train kodola manush? Ande ek traio purano, rimome, ande ek traio nasul. Akana kamav te sikavav tumenge so si kana si anima nasvali, var rimome, var mekes la kadea, anda purano traio avidan ka Iesus, hai mekes chi anima purani, chi vortares, chi rodes te vortol pe, chi rodes te vujol, chi rodes te paruvdjol anda e vorba. Phenav tuke so kerdjol akana. Le manush ande kodo momento len depresioni. So si depresiona? Me l rom gindis ke depresiona si dilimo. A me phenav tumenge nai, e depresiona nai dilimo, e vorba depresiona bushol presiona, e kentari avel pe tu, pe che dume, ande che gândurea, kai tsârdel tu tele. E kentari kai kerel anda tu te aves tu o victim, te aves tu Opfer, te aves tu ke vari kontinuisardea tu, mardea tu. Hai tu kodo pale korko tut miluis, ke sa e lumnea chorila tusa. E psihologia keres la lumneaki, ke lumnea sicharel kadea. Ko avreal anel tuke te san doshalo, ke san choro. O sa pandea lenge o baio, e beda. O aver kerdea lenge dosh. E juvli kai dean ma kerdea mange dosh. Kadea o manush aktil, kana si leski Psyche, leski Seele, leski soul, nasvali. Shudel o dosh pe avrende, ai vo si o victim. Sa mange keren le manush kadea, man rimon ma, man chi kamen ma, man peraven ma, kado si depresia. Ande depresia kerdjol ek grapa, ek tuneariko, ek shanso, kai peres andre, ai chi mai biris te vazdes opre. Andral. Akana mai sikavav tuke so putrel kodea djela. Kodea djela putrel ando manush ke aliarel o manush lajav, aliarel o manush dosh pe peste, aliarel o manush dukh. Numa trubul te diferentiz, muro phral, ashunen akana so phenav. E dukh, janen tume ke e dukh chache si cho amigo. Akana sas, da? Ke tu butivar rudjis kal rom, le Devla l dukha pa lende, sar shai avel o dukh muro amigo? So djarel kado? Kamav te phenav tuke de anda gor sostar thodea o Del e dukh ando stato. Janes sostar si e dukh ando stato, ai pe soste la lashi ai si cho amigo? Na primer, te thos o nai tala shuri, nai dukhal tu. Yertisaren ma, konivar shudel ma e mashinka kacha avri. Sostar e dukh phenas la lashi? Apo te na dukhala tu ke thos o vas ande jag. Pide o vas ande jag andre. E dukh la pe kodo te firil tu chaches, katar djeli te sikavel tu. No, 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 katka nai mishto. Haide, e dukh ando stato sa kadea la. E dukh nai o problemo. O problemo vari katar mai andral avel. E dukh ferdi phenel tuke, vareso nai mishto ande cho stato. E dukh si ferdi o simptomo ke vareso ando stato nai mishto. E dukh ferdi phenel tuke vareso si rimome andre. Ai vi o Phenas kada e doš. E doš, na? Kaljarel pe o manuš o feeling la došako. Dikhlen tume ke pharo butivar o feeling la došako. Vi pe kado but pastoria, but pričitoria den duma te len le manušendar o gindo, kaljaren pe o manuš došale, te na maljarel pe kada došale. Ma kamav te phenav tuke, či lašardan kanč. Džanes sostar kola manuš aljaren pe došale? Ke doš keren. Ma tu kames ferdi te les lendar o feeling te na aljaren pe došale. Pe momento mišto ke tu Pe kodo momento mišto si ke či maljaren pe le manuš došale. Ma kaj kerdan tu e buči? Tu kerdan e buči ka simptomo, tu lan o simptomo, numa tu či lan o nasvalimo avri. Ko manuš kaj aljarel pe došalo, phenav tuke sostar aljarel pe došalo, ke doš kerel. Ma tu les lestar o gindo, čhores leske mince, diljares les, na more, kado katar o ben ka avel, na aljar tu došalo. Kodo manuš či mekel peski doš. Akana vo kaj či mekel peski doš, pe jek časo, pe duj, pe jek džes, pe duj. Zaljares les, diljares les, tumaniz les, morcos les, aj vi vo gindil, ej, šudav kodo gindo ke sim došalo. Ma savo doš kerel angle, ke tu či lan e doš anda lesko trajo, te rodes sostar avel leske kodo gindo. Ke dikh so tu trubul te pušes tu sar pastoral care, tu sar pastoro so trubul te pušes. Tu, ej, avel tuke gindo ke došalo san, aj čhogo san, aj perado san, ej. Ma ža pušte tu kata kodo rom, tutar korpo, so kerel kado manuš te avel leske kodo gindo. Ke mešanika kataj sol automatično kada kerel buči. Kon kerel doš, avel leske feeling, ko Del kada meklja ke doš kerda. A tu akana rodes kodo gindo te mudares lesko. Ma kamav te phenav tuke vareso. Tu či san pastoral care, tu san ferdi opral kaj makhes, kaj kleis, kaj lašares placebo, paracetamol des varikas, te ašaves e dukh. Numa o problemo tu či ankaladan lesko, problemo lo maj andre, o problemo si ande leski sol, kerel vareso ande sol, te aven leske ginduria došake. Anda kodo tu trubul te keres le saj buči. Te del kodo manuš po gor, te zuravol ando duho, si les duho zuralo, anda e vorba le Devleski ando rudžimo, forme sikaves leske kaj si leski doš, aj zumaves les ando proceso rudžimasa, la vorbasa, te dikhel aver fealo kodo pointo, savo pointo. Ke sal manuš le ande kadala štar pointuria, pandž došale. O bezekh ande kadala pandž pointuria, si naj ande maj but. So de has, so de pes, so de soves, so de birevis, tertin, so de kaver džela. Kodola dželi ande jekh rama kaj si katar o Del, si sa laše. So god anklias avri anda e rama, kodola sal bezekha len pe kata kodola pandž-šov pointuria. Te porončis, ke ande kodola rimol pe o manuš. Tertin ande kaver džela, so hal o manuš, so pel o manuš, ke ma naj dosta anda materialo. A sa kadala dželi si o trajo bezekhalo. E žuvli sas pe kadala dželi zumadi. Aj vi o Kristo sas pe kadala dželi zumado: te hal, te pel, te phagel o posto, te kerel so si lesko stato, ande Biblia phenel pe sa kadala dželi sas zumado. Te porončil, te birevil, phen, ker, lašar, šude tu tele, ha, pi, pe sa kadala dželi sas zumado. Kado si o bezekh. Aj pe kado zumavel o dušmano te kerel e buči. Aj kada žal o bezekh. Anda kodo tu so keres, ferdi el simptomuria les. Vi akana ande kako korona, na? Jertin mange ke phenav kada, kon god ašunela. Me rudžima svako džes andal manuš kaj line o korona, aj vi andal manuš kaj či line o korona te na len les. Svako džes rudžima, butivar o džes, aj vi rat ande dindri. Pominima e rudživ. Ma kamav te phenav tumenge, ke but pastoria šinaven le manušenge ferdi jekh pointo. Te skepil le o Del kata nasvalimo le statosko, o korona. Ma tume sa či dinen po gor, sostar si kado korona avilo. Jekh data ko dušmano tradea les, dujto ko Del meklea les. Gindo, te avel amenge varekaj gindo, les i sa pro evangelium, phralale, pastorale, romale. Ame šinavas ek evangelium ferdi kaj sastarel o stato. Ame šunavas ek evangelium ferdi kaj eskepil kata so dukhal ame. Ame si ame ek evangelium kaj ferdi l zimto murealel. Numa amen nai ame ek evangelium kaj andral, ando soul, ande duša, ando duho paruvel le manušen. Ke te paruvel le manušen andral, ande Seele, ande duša, kamav te phenav tumenge so si e duša andral. Le gândurea, le feelings, haj o jo varna. Kana o Del kote kerel e buči pa tute ande l manuš, te avena te l manuš neveren peske gândurea. Žanes sostar bušel te neveren peske gândurea? Ke sako manuš, phenav tumenge akana sar rimon pe e Seele le manušeski. De anda gor arakhadžol o manuš ande ek sistemo bezehalo. Jekh. Dujto, o manuš bareol ande l familiji, kaj kodola familiji šuden vorbi. Haj le vorbi sar bareol e glata haj o manuš ande kultura, kodola vorbi ašen lesko pres ave ši pe če ši pe da zuma, ke ande koda familija traiz, na? Te arakhadžilan ande Afrika, te anas zuma afrikanicka. Ma arakhadžilan ande romani familija, te zuma romanes. Haj sa keda si, ke glata bareol, haj si but familiji, ke si rimome, naj vorta pa treto, le dada, le deja, pen papiroši, pen draba, rãčija, pharade ceri, den armaja, kušen, prasan, so tume gindin ke kerdžol ande soul kodole manušeski? E soul le manušeski, e Seele, gândurea si ande late, o intelekto, feelings si ande late, haj jo varna. Le gândurea phiren sar ek CD. Žanen so si e CD, CD-ROM. E plastinka, e plita kaj phirel, e CD. Phirel kolo, aj pe late si dromora, aj kerel jekh kolo, aj pale nakhel kata kodo kolo. Kada si, sar te phenas ek e Festplatte, te phenas ande computer si ek džela, ande kadala mašinki, kaj lel sa opre. Kada si e soul le manušeski, l gândurea, lel opre de cinarea. Aj dikh so lel opre, sa o bezeh. Lel opre te dikhel le džele čorores, dea tuke varekon duma, de leske palpale duma, kerdea tuke bajo, kerdeske palpale bajo, dukhadea tu, dukhav les palpale, kača džela naj bezeh, kača džela naj čori, kača džela naj žungali, kača džela naj melali, vor ke kača si melali, kača si čori, kača si bezehali, kača si kuko, inšallah, dal, lel o manuš anda e familija, anda barearimo, katka kerdžol, ando šoro andre, pe Festplatte, thon pe dželi, ando šoro, ek filozofija, kaj tu kana san baro, si tu kodola gândurea so lan, čire le trajoske, purane, l manušicka, von meazon ke laše, meazon ke laše, ke kada si čilan, tu gindis ke čire le. Ande kodo, kada feelings, ke l feeling len pe pala so aliares. Pala kodo aliares so si čorores, so si mišto, so si nasul, pala kodola džele aliares. Ke kada barilan, a pala kodo sar aliares le feelings, kerel čo stato le akturea. Ke si dželi, dikhlen tume, le gaže phenen ke laše, ame le Rom aliaras ke čore. Sar kodo le gaže aliaren ke laše, ame aliaras ke čore. Ke pala amaro sičarimo sar anda e familija avilam. Kana l manuš aven ka Del, trubul e pervo džela nevearde le gândurea. Aver fealo te gindil o manuš, vovsem aver fealo, sar o manuš korko kaj gindil. No kodo naj džela vušoro. Ke phenav tuke vareso, te lav tutar či rahami, aj dav tu aver. Var lav tutar či kravata, aj dav tu aver. Kodea vušoro si, lav či matora, aj dav tu aver. Pahuvdan var. Numa le gândurea le manušeske te pahuves, te del tu peske purane, haj te buduil peske andre neve, kodo si baro proceso, aliaren tume. No pe kodo proceso si kaj phenel e Biblia, ke trubul tu o servitoro te anes le kristianos, te žutis les, te bešes paša leste, te les les vastestar, haj lokho po lokho, ke dikh so si, naj neve gândurea kleis le pe purane opral, no? Ko purano trubul te sičol vo te šudel avri, haj nevo gândo, sar o Del gindil, te thol andre. Da kodo phenel la vorba si la zor te vužarel či anima. Purane gândurea, filozofia, sar dikhel e lumea, sar gindil e lumea. Te prinžares le, šudes le avri, thos neve, sar gindil o Del. Ma naj sar gindil čo papo, či mami, či dej, čo dad. Ma naj sar gindis tu, naj so phenel e lumea, e lumea phenel hohaimo. Hai tu trubul tu čačimo, ke ferdi o čačimo biril te sastarel la anima. Uni manuš maren ma, sostar phenes e vorta doktrina ži ko hate, phenav tumenge sostar. Ke kongodi či phenel e vorta doktrina ži po detajlo. A o Del po detajlo žal, o Jezus phendea, čer hai phuv se načol, muro vorba či načola šoha, a o pointo po i či getola, hai naj pointajne. Vi o pointo po i ka del vareso semnol, hai trubul ži ando detajlo o čačimo phendo, ke ferdi le čačimas zor te sastarel la anima. Sar sastarel la? Ando proceso, ke del la gândurea neve. Ande l gândurea le neve aven vuže feelings, pa sa kukula dželi so phendem. Iertin le dželi le bimalade, aven tuke feelings vuže, kalares. Au, naj laši kače džela, či kerav la džes, či filuiv kodea džela, šudav. Ke si tu kontrola pe kodea džela. Pe birevia si tu kontrola. Po hamo, po pimo si tu kontrola. Po soimo si tu kontrola. Ke žanes so phendea o Del pa kodea džela, thos ande čo gândo, hai sar gindis, ande čo zol, o Johannes phenel, kadea te kerdžol pe tuke ande sa čo trajo. Kodo si o pastoral care. Inke naj sa, ke musai te getov ande maj but kotora kadea seria, ma katka sikadem tumenge ferdi, ke but buči si ame te keras. Akana mai sikavav tuke sostar. Ke te na kerasam kadea buči, o sol kaj si phago, rimome, purano, peren le manuš ande jek tunjariko grapa, šanco. Aj dikh so kerdžol pe. Ando normalno trajo avel pe l manuš psihologično depresiona. Kana o manuš anda e glata kerdžol šav baro, var šej bari, e godži hanci phirel dili, forme si momento ke palpale avel pe pesko than. Kana o manuš del ando midlife crisis, ando maškar le trajosko phenas, kana san dželako, var dželaki romni, ka 30 ži ka 40 berš pale kerdžol pe psihično blokada ando manuš, načol so načol, so des dos tu, si čos, če trajosa, pale aves pe thaneste. Kodo si o normalno depresiona kaj avel ka kala berš. Kal 50 berš pale avel hanci depresiona, kaj či del tu tele, peravel tu, te dikhes kon san, aj vi kodea džela inkrel hanci vreme, aj pale mekel tu. Kado si o normalno, avel, aj po normalno o psihologično nasvalimo žaltar. Ke če gândurea thon pe pe thaneste. Kodo si o normalno. O dujto pointo si dželi kaj vužem naj normalni. O psihologično šaj kerdžos nasvalo ande če zol, anda e familia sar barardea tu. Butivar manuš kaj aven anda e familia mačarnengi, vi von le mačarne, anda e familia drogistongi, piter i mov kon si drogisturea var mačarne, ma phenav sar džal. Anda e familia kaj e dej šibisajli phagadea e cera, var o dad phagadea e cera, meklea l doaten, siguro ke vi kodola te keren koda. But lel pe anda trajo o terno pesa, kerel ve o manuš sa kodo. Le borea kaj sas marde katar le sakri sokrurea, vi mos te maren sakran le sokron. Le borean, aj but ternimaca kaj sas lenge dada mačarne, marenas lenge dejan angla lende, vi von, so de terne greaca lenge de phures te keren kodo. Ke si čile kodo. No, pastoral care, e Seelsorge, sičarel le manušen te thon pe ando divano kadala dželasa. Te aliaren pa kado, te del varikon lenca duma pa kadala dželi. Numa na, ame či das duma l manušenca pa kadala dželi, ke ame ferdi phenas lenge o evangelium, o Del skepil le, aj iertil le, aj del le ek trajo bahtalo. Pam, dosta. Sa kakala dželi ašen ande l manuš, phralale. Haj sa kadala dželenca maren pe l rom, var le romnja, aven gaže, džes po džes. Kaj maren pe kadale dželenca, či žanen sar kadala dželi funkcionina, žan, atunči le manuš peren ande grapa bari, atunči kerdžol lenge kadala dželi, ke avel pe lende te den ande doš, ke den ando lažav, den ande dar, den ando trajo kaj naj ande moral, aliaren ma tumen so phenav, ke zumaven le manuš te ampečin pe, aj či žanen sar, zumaven te anklen lenge lengo trajo, či žanen sar, ke lengi anima la kaput wild, aj gere peren tele svako data. Aj manuš kaj perel svako data tele, nasvavol ande psiho. Maj sa kana džela kaj kerdžol ande psihia, ande anima, ande soul, aj kodo kamav te phenav tumenge, ke kote si butivar nasvalimata kaj aven kata dušmano. Kodola nasvalimata kaj aven kata dušmano si bare, ke kodola phanden le manušes ka čora dželi, ka vi vuže dželi. Aj kodola nasvalimata si maj profundo. Kote avel e depresia e čači, e nasvali, e žungali, kamen manuš te mudaren pe, manuš ma naj kontento peske trajosa, manuš rovel, depresivni, či kamen te anklen anda than, manuš či maj kamen te ašunen pa jekh angri, pa e vorba le Devleski, ma naj le cegurea target ando trajo, manušesko trajo čačes dižuvindo, mulo. Aj kasavendar but manuš si kaj si ando tunjariko, ando kalimo. Kado kerdžol pe vi manušenge kaj hasaren manušes, kaj merel lenge varikon, vorke rom kaj meken le romnja, varde romnja kaj meken le rom, varde glatic kaj meken le dada, le deja, sar so phendem, sar si lengo trajo, maj palal kerdžola vi lengo trajo, so len dukhadea le, maj palal vi von si te dukhaven avren. Anda kodo trubul sar maj fungo te astaras le, te inkras le, te anas le ande rehabilitacija, ande kado pastoral care, haj te sasteon ande proceso sastimasko, atunči ferdi terdžol o lanco, ke von či maj kerena kodo. Sostar? Ke si le neve gândurea, lenge emotion sasterde le palal lenge gândurea, haj le emotion keren reakcija ando stato, te kerel so si vorta, trajo pahuvdo, trajo sfincome, trajo kaj avel katar o Del o žuvindo. Anda kodo kamav te phenav tumenge, phralale, ke butivar manuš dukhadžon ande soul, varimol pe lengi soul, kombo kerdžol, kana manuš han pe, ande čingar manuš kaj kušen pe, prasan pe, den armaja, varvarikon meskerisardea tu, stramisardea tu, ke avav tumenca kak pointo, ke či gotov les adžes, ke prea but si, sar nasvavol e soul, e duša, jekhe kristianoski. Kadea fer punktu so dav tumen. Džanen sar nasvavol butivar e duša? Anda k vorba kaj avila manušeske, kaj dukhadea les, ke Biblija phenel ke vorba dukhavel, šinel. E vorba dukhavel, šinel. Naj dukh ando mas, e dukh ande soul. Haj kamav te phenav tumenge ke but dukha, but nasvalimata či aven anda stato, anda stato džanen so avel? Gripa, šoro dukhal, sastiol o manuš, trazna. Univar vi kaj lo nasvavol o manuš, kon kerel but buči manušengi. Haj ame das lek evangelium, aven anglal, ame rudžis tumenge te mekel tume korona, mekel tume nasvalimo, mekel tume dukh. Numa ma naj ame vreame al manušenca ando pastoral care, te ankalavas le komburea kaj si ande lengi soul. Haj pačan ma, ke kodola tu te arakhesa, ande la vorbasa te sasteon le manuš anda kodo. Vi lengo status si te sasteon. Kadea sar gindil e soul, če emotion, če Gefühle si la, o stato kerel kodea reakcija. Anda kodo te ašas pe pasletno kaj phendeas o Johannes, ando trito lil pesko, kapitel 1. Kadea sar si či soul sasti haj zurali, kadea ande sa čo trajo te žal tuke. Anda kodo si amaro primary, o pervo, angluni džela, aven rodas sar sasteon le manuš haj lengi soul. Kado sas o jekh kotor kaj kerdem, ke desa baro divano si pe psihologia. Ma kamlem te sikavav tumenge kaj trubul ame te cegos, phralale. O evangelium prea lezni das les. Lel e dukh če šereski, lel e dukh če punreski, lel e dukh čo stomago, haj del tu trajo barvalo ak barimatora. Šukar te del o Del, te del ame o Del savoren. Numa o evangelium o čačo naj kodo, o evangelium žal kote kaj si o problem. Ande soul, na o avreal, o andral rodel o Del te sastarel, aj vi te skepil. Ke te si kodo ande l vaz le Devleske, e džela le statoski lašalo. Anda kodo mekav tume akana Devlesa, ži pe kado, phenem tumenge ke si ame baro programo, de kako kurko kaj avela o inara, t'has maj but phral anda e sa Europa, te anen e vorba le Devleski. Anda Italia efta žene, anda Njamco efta žene, anda Anglia efta žene, anda Francuzo efta žene. A kadea polokhes te t'has le sa l ženen, so rodžes te phiraven e vorba le Devleski. Kado maj si te das lenca duma ke tal o inara kaj avela akana las ame. Ande škola akana avas ame sako weekend, t'has ame maj bute ženen ande škola. Te garapales ame kasavo džes, o Stev amaro phral si te pričol, ame kurke pales te anav o dujto kotor kata kado. Bari serija si, le pastorurea, please. Pačav ke o Sfinto Duho puterdea tumare jakha, haj vi kon žanelas kado divano var žanel, dea tu varikaj confirmation, haj del tu zor, te žas angle kadala dželasa, haj te aliaren phralale ke vorba le Devleski naj te lašarel o stato. Vorba le Devleski prime si, pervo, lašarel e anima, o duho, e anima, forme o stato. Na ke bistrel o Del pa stato, o Del vi amaro stato sastarel. Numa le prime dželi, le pervi si, kakala kaj phenem, o duho te kerel born again, pala born again avel e anima. Trubul sastardi, rehabilitime, proceso si, vremea si, kados te phenav tumenge ando duito kotor, i ando detailo sar keren e practical buchi, te sastiol varikaski anima. E pervo djala trubul chiri te avel sasti anima, te sastares tu le avreske. Mekav tume akana Devlesa, te svinsol tume o Del, kon godi sanas andre, kai linen tumenge kai chi gavda, kai chi vremea, te na avel tumenge kada vremea bisterdi, ke sako djala so thos ande buchi le Devleski, palpales te avel tumenge pochindo ai jutime katar o Del o Iumitor. Meken kadala vorbi te anen tumenge ginduria, inspiraciona katar o Svinto Duho, katar o Del, hai te putren varekai amare yakha, phralale, ke vareso mai but si vi sar o coronavirus, muro phral. Mai but si problemo so si ande romano traio, gindi ma ke pa kodo trubul ame but te das duma, but te rudis, ke te avela kodo vorta, vi kako vi te na vortola pe. Sas ame ek traio le Devlesa ando chere, ando raio, ai kodo si important. Jo? No mangav, Magda, te svinsol tume o Del, te jutil tume o Del. Kon kamel mai shai phenel vareso pashe, varo phral. Me akana mudarav o mikro, ashunav tumende, ele phral pulo ko vazgeto. Ai o next kurko kana avas ame ande shkola, ka next weekend, thas vi djilea andre, si ame but phral kai shukar djilaben, kai sasteren e anima andral le manushes. Te jutil tumenge o Del, te svinsol.